Во помӧдз миян республикаса олысьяс вермасны мынтысьтӧг видзӧдны цифрӧвӧй качествоын 20 телеканал, но сӧмын каръясын. Талун ми висьталам, мый колӧ вӧчны, медым гӧгӧрвоны, кутшӧм качествоын ті видзӧданныд телевизор, да мый колӧ тӧд вылын кутны, медым вуджны цифра вылӧ. Тӧданныд-ӧ ті, мый тайӧ татшӧмыс цифра сигнал да мыйла во помас бырас аналоговӧй важся телевидение? Та йылысь водзӧ сёрни. Но первой муртса историяысь. Сёрнитӧ Сыктывкар, Коми автономнӧй Советскӧй Социалистическӧй Республикалӧн столица. Бур асыв, ёртъяс! Коми республиканскӧй радио заводитӧ ассьыс передачаяс. Медводдза телевизор заводитісны республикаын видзӧдны 60-ӧд воясӧ Воркутаса олысьяс. Буретш сэки войвыв карын заводитчис телевещание. Кык во мысти медводдза телепередачаяс заводитісны видзӧдны нин Ухтаын. 1964-ӧд вося май 1-ӧд лунӧ юркарын муніс медводдза эфир. Буретш сэк кежлӧ юркарын вӧлі лэптӧма телецентр да телебашня. А республика пасьтала вӧлі лӧсьӧдӧма сідз шусяна аналоговӧй эфирнӧй передатчикъяса сеть. Буретш найӧ вӧлі ретранслируйтӧны аналоговӧй телесигнал, мед быд республикаса олысь вермис видзӧдны телевизор. Дерт, уна кад чӧж передатчикъяс вежласисны. Специалистъяс тӧдчӧдӧны: аналоговӧй передатчикъяс ыджда серти эз ёна вежсьыны. И со татшӧмӧсь найӧ талун. Вот это один передатчик на один телевизионный канал. Правда, 5 киловатт. Вот второй передатчик, тоже один, на один телевизионный канал. Вот эти два передатчика, вот маленькие, это «Маяк» и «Радио России». Видите, сколько места они занимают. Ну, вы, наверное, обратили внимание, что мне приходится вам достаточно громко говорить для того, чтобы перебить вот этот шум, который здесь присутствует. Почему? Потому что для содержания в нормальных температурных условиях здесь организована воздушная вентиляция. Специалистъяс индӧны: уджалігӧн передатчикъяс ёна шоналӧны. Мыйӧн ыджыдджык да вынаджык, сымын унджык шоналӧны. Мед оборудование бура уджаліс, сійӧс кӧдзӧдӧны. Со татшӧм трубаяс пыр сынӧд босьтӧны ывлаысь, кӧдзӧдӧны да нуӧдӧны передатчик пыр, мед кӧдзалас. Мы с вами переместились в помещение, где размещено цифровое оборудование, то есть оборудование цифрового эфирного вещания. Вот рядышком передатчик второго мультиплекса, в котором, вот заметьте, в этих габаритах 10 телевизионных каналов. Чуть сзади меня точно такой же передатчик, и там тоже 10 телевизионных каналов, передатчики первого мультиплекса. Там же находится еще, там же осуществляется вещание еще и трех радиоканалов. Мы получаем из студий, из московских студий по спутниковым каналам вещание. Мы 10 телеканалов раскладываем это вот в этом оборудовании мультиплексирования, закладываются сюда уже местные врезки, местное вещание, и дальше оно уже пошло в передатчики. Дальше на антенну и так далее. Оба передатчика работают на одну антенну, складывается мост сложения, и вот по тем фидерам они пошли, значит, на антенну. Мирын цифрӧвӧй вещание вылӧ заводитісны вуджны 2000-ӧд воӧ. Ӧкмыс во сайын и Россия тшӧтш заводитіс вуджны цифра вылӧ. Ӧд сійӧ бурджык. Аналоговӧй вещание регыд дзикӧдз вежасны цифрӧвӧйӧн. Мӧд во заводитчигӧн нин. Специалистъяс эскӧдӧны, сійӧ ёна бурджык аналогысь. И со мыйӧн. Неважӧн на кӧ миян республикаса джын олысьыс ёнджыка сиктсаяс вермисны видзӧдны сӧмын куим канал, карын, дерт, унджык. Ӧні, эскӧдӧны специалистъяс, лоӧ 20 канал, и ставыс бура кутас тыдавны. Аналоговое вещание представляет собой открытое распространение радиосигнала. Как правило, это помехонезащищённый сигнал, поэтому телезрители ранее в аналоговом вещании могли наблюдать помехи, искажения, связанные либо с погодными условиями, либо с атмосферными осадками. Что из себя представляет цифровое телевизионное вещание? В первую очередь, это качество изображения и качество звука, а также экономия частотного ресурса, поскольку на одном частотном канале может быть передаваться 10 телевизионных программ. Сигнал сюся дӧзьӧритӧны со тані. Инженеръяс сутки чӧж видзӧдӧны став 20 программасӧ. Индикаторъяс кузя гӧгӧрвоӧны бурӧ шыыс. Гӧгӧрвоана, мый некутшӧм морт 20 программа ӧттшӧтш кывзыны оз вермы. Веськыдлаас телевизор пыр тыдалӧ сійӧ, мый воӧ спутниксянь. Шуйгаас сійӧ, мый аддзӧны телевизор видзӧдысьяс. Сигнал секунда джын вылӧ кымын торъялӧ. Буретш тайӧ кад колӧ, медым воӧм сигнал прӧйдитіс колана оборудование пыр да муніс телевизор видзӧдысьӧдз. Аварийнӧй ситуация лоигӧн тані быть ӧдйӧ ставсӧ лӧсьӧдасны либӧ корасны аварийно-профилактическӧй бригада. В рамках целевой федеральной программы на территории Республики Коми построено 85 объектов цифрового вещания. Данные объекты осуществляют вещание программ первого мультиплекса. Первый мультиплекс подразумевает собой трансляцию 10 телевизионных каналов. До конца текущего года в нашей республике планируется построить ещё два объекта первого мультиплекса. Это в Удорском районе населённые пункты Вашгерд и Чупрово. И население данных населённых пунктов сможет бесплатно принимать 10 каналов телевизионного вещания. Кроме того, в Республике Коми ведётся строительство объектов второго телевизионного мультиплекса. Мультиплекс — это 10 телевизионных каналов, второй мультиплекс — дополнительно ещё 10 телевизионных каналов. Таким образом, общее количество каналов будет 20 телевизионных каналов. Государственнӧй программа серти цифра вылӧ вуджӧм кутас мунны 2018-ӧд во помӧдз. Талун республикаса олысьяс, кыдзи и став Россияса олысьяс, вермӧны нин видзӧдны 10 программа цифрӧвӧй качествоын. А Сыктывкарса, Воркутаса да Ухтасаяс вермӧны видзӧдны мынтысьтӧг нӧшта и мӧд мультиплексысь 10 канал. А во помын став кар-районса олысьяс вермасны видзӧдны 20 телеканал тестовӧй режимын. С 1 июня 2018 года телезрители республики на своих телевизионных приёмниках могут увидеть логотип А рядом с маркером телевизионного канала. Это означает, что в данный момент они смотрят, принимают аналоговый телевизионный сигнал. А шыпас висьталӧ, мый воис кад вуджны мортлы цифра вылӧ. Вӧчны тайӧс зэв кокниа вермас быд морт. Колӧ сӧмын телевизор да дециметрӧвӧй комнатнӧй либӧ ылавывса антенна. А нӧшта тіян кӧ 2013-ӧд воысь важджык телевизор, ковмас со татшӧм специальнӧй DVB-T2 приставка, кодӧс позьӧ ньӧбны лавкаысь. Специалистъяс тӧдчӧдӧны: и дона, и донтӧм приставкаяс транслируйтны цифрӧвӧй сигнал кутасны дзик ӧткодя. От чего зависит зона охвата? Зона охвата зависит от мощности передатчика в конкретном населённом пункте, который осуществляет цифровое вещание, а также зависит от условий распространения сигнала. Это зависит также от условий рельефа местности. В крупных городах и населённых пунктах стоят более мощные передатчики, и по карте видно, что зона охвата территории и покрытия гораздо больше, составляет порядка 50-60 километров. В малых населённых пунктах установлены маломощные передатчики, и, соответственно, зона покрытия в данных населённых пунктах, она значительно меньше, но она достаточна для того, чтобы обеспечить именно охват того населения, которое проживает в данной категории местности. Для поддержки населения Республики Коми по вопросам подключения к цифровому телевидению в нашем филиале работает Центр консультационной поддержки населения. Он размещён в городе Сыктывкаре по улице Оплеснина, дом 54. Номер телефона с кодом города 8 821 2 302 705. Кыдзи вуджны цифрӧвӧй вещание вылӧ, сідзжӧ позьӧ видзӧдлыны РТРС-лӧн сайт вылын. Тані сідзжӧ позьӧ тӧдмавны, кутшӧм кар-сиктъясын кутшӧм сигнал да кутшӧм каналъяс петкӧдлӧны нин цифраын. Всю подробную информацию о цифровом телевидении можно найти на нашем сайте, который найти очень просто: rtrs.rf. Также на этот сайт можно попасть через сайты администрации муниципальных городов и районов Республики Коми, увидев изображение бабочки цифровой, кликнуть мышкой на это изображение, и вы в автоматическом режиме перейдёте на главную страницу нашего сайта. На сайте можно подробно узнать, какие программы входят в состав первого и второго мультиплекса, где осуществляется вещание первого и второго мультиплекса, как подключиться, будет ли третий мультиплекс и многие другие вопросы, которые интересуют телезрителей. Специалистъяс индӧны: 2018-ӧд воын телевизор видзӧдысьяс вермасны кыйны сӧмын цифрӧвӧй эфирнӧй сигнал. Та вӧсна колӧ талун нин мӧвпыштны, медым вуджны сы вылӧ. 20 федеральнӧй канал позяс видзӧдны мынтысьтӧг. Цифрӧвӧй телевидение лӧсьӧдны абу сьӧкыд. Но сӧмын ті бӧръянныд, кӧні, кыдзи да мый видзӧдны. А «Юрган» телеканал талун нин позьӧ видзӧдны «Триколор» вылын. И дзик быдлаын.